Praise the Lord, friends. Jesus sawo Sandi, Naitukdi, tai Dugar budi. Je sanai borok bo manai, Naituknai borok bo nuknai, tai Dugar bunai borok bo phiyogui rjaknai. Asle sankeno da manani, Naitukeno da nuknani, Dugar bukeno da duga phiyogui rjaknani. Oro Jesus tamo sawi tong, bini message tamo, bini intention tamo, aboni tuino o video o norok by share klainani hinai ang o video no slamka. Kaklayo o video no bagi helpful ungan hunai. Amon bagi no puila wono ang norok no request klaino musungo. Jodi no o channel no norok subscribe klaya hungke o channel no subscribe klai tondi. Tangi hingke jefru mo high helpful video upload klaijago. Afru no norok notification mana bagi. Faide hingke o video no cheng layan. Puila no o passage ni Bible verse no porina lai grana. Abo hingke Kokborok bai hai hni sijak tongo. Sandi hake norok manai, Naitukdi hake norok nuknai. Dugar budi hake norok phiyogui rjaknai. Tamni hinke sanai borok bo mano, Naituknai borok bo nugo, Dugar bunai borok bo phiyogui rjago. Bisla ruti sanke holong sikirnai abo tuibu fanorok ni bisingo sabotong. Eba ke a sanke sibugrnai sabotong. Norok asuk hamya tutuise, norok ni busarok no mani kaham no rna siwi tongo. Hake chukno hani norok ni fani thani sanai rok no bo manui kaham rnai okok busuk se kubui. Jodi no Bible verse hayake passage no sung bujina thangke puila sung o passage ni context no bujina nango. Hangke o passage ni context hangke tamo. O passage ni context hangke obono jefru Jisu hatai sakao kasawi bini sagri taibono rutharnai borok rok no Kaitor ni ha bahai. Kaitor ni ha ni borok bahai ke tongna nang. Kaitor ni ha ni borok ni tomung rok bahai ungna nang. Bom tikhe tongna nang. Obo phurungpuru obono o passage ni context. Kaitor ni ha ni borok hangke koinene khe tongna nango. Kesang khe tongna nango. Kwthar ke tongna ni bagui chai tokna nango. Buino kwthar rna nango. Tai saka simiya. Bukha bisingbai no Kaitor no poito khlaiui. Bono faithful ke tongnani. Bini kok khnai tongnani. Obono kingdom of God. Tai abono o passage ni context. Sandi, Naitukdi, tai Dugar budi. O tinta word belai ke important o passage o. Amoni bagui sing o word no bujina thangke sing word study khlaina nangnai. Word study hingke abo Bible interpret khlaina ni bagui abo kaisa criteria. Abo bo part of interpreting the Bible. Amoni bagui no o word Sandi, Naitukdi, tai Dugar budi. Abo no sing faidi word study khlailayano. Sandi hayake ask Greek word by abo ITU hono. ITU. Abo ni meaning hingke to request with humility. Tai to show dependence on God, not demanding but trusting. Kaitor no koinene khe sanmani. Kaitor simino nung ruwi mano hunui poito khlaiui bono asawi tongmani. Obo hungke command khlainani ya, demand khlainani ya, phiyaba koinene khe sanmani. O ITO ni word abono koinene khe sanmani tai bono confidence tongo ruimano hunui. Tai kaisa hangke demand khlaya phiyaba request se khlayu. Obono ITO ni meaning. Naitukdi hayake seek Greek word by tamo hun. Abo hangke ZTU. ZTU meaning mane to seek persistently. Not one time but active faith. Maya sa rotugui tongnani. Tai tini maya hangke khenabo rutugui tongnani. Tamono rutugnani. Abo hangke Kaitor ni muchungtwi tongnani. Kwthar ke tongnani. Kaitor ni kokthai no srungui tongnani. Kaitor ni muchungtwi khe tongnani. Abo no rutugui tongnani. Kaitor ni muchungtwi khe tongnani. Kwthar ke tongnani. Kaitor ni kokthai no srungui mang tongnani. Abo no rutugui tongnani. ZTU. Abo no Greek word seek hayake Naitukdi honmani. ZTU abono Greek word ni meaning. Tai kaisa word Dugar bui tongnani. Hayake knock. Obo ni Greek word hangke kruo. Kruo mane to persist until the door is open. Not one time but active. Mane doga phiyogya sak bui tongnani. Je doga phiyogui rjagya sak obo doga no bui tongnani. Abono Greek word chrono. Aboni meaning no. Not one time but continue, persistent, perseverance.
hengke o 3 word hayake o tinta word Sandi Naitukdi tai Dugar budi obo hengke continuous tense tongo continue mane keep asking keep seeking and keep knocking faide hengke sing bars to bars explanation khlaioi bujinani bagui thangan abo hengke 7/8 abono sing poriui bujinani bagui thanglai 7/8 hayake 7/8 abo amtike suijak tongo Sandi haike norok manai Naitukdi haike norok nuknai Dugar budi haike norok phiyogui rwjaknai tamni hingke sanai borok bo mano Naituknai borok bo nugo Dugar bunai borok bo phiyogui rwjago oro jisu sawi tongo sanke norok manai Naitukke norok nuknai Dugar bukhe dogabo phiyogui rwjaknai jodino Kaitorni muchungtwi sanai tongkhe abo manai Kaitor naimani tui tongnani bagui Kwthar ke tongnani bagui Kaitorni kokthaino srungui mang tongnani bagui rutugui mang tongkhe abo Kaitor nono anu funuknai tai Dugar mang bui tongkhe aboni bagui Dugar bo phiyogui rwjaknai faide hingke sing verse 9 10 11 no poriui bujinani bagui thangan oro suijak tongo busla ruti sanke holong siki rwnai abo tui hai bufa norokni bisingo sabotong ebakhe a sanke sibuk rwnai sabotong norok asuk hamya tutuise norokni bwsarok no manui kaham no rwna sibui tongo hake chukna hani norokni pha ni thani sanai rok no bo manui kaham rwnai okok busuk sikubu oro jisu illustration hayake example rwui bujogui tongkha borok rok imperfect tutui borok rok sumso gwnang tutui borok rok future saimaya tutui je bwsarok sanmani asuk kaham rwui tongo a sanke aru ruti sanke ruti ru tai bwsarok manui sanke kaham gib ru hengke asuk imperfect future saimaya tutui Kaitor le borokni future bo saimano bini bagui tamo kaham hamya bo saimano tini nung Kaitorni thani sanka o je manui sanmani Kaitor le future bo saiman tongo o je sanmani bisingo nini future o manui sanmani bisingo nung kaham dangno hayake o manui sanmani bisingtui nung komori da thangno hayake nung o manui sanmani bisingtui Kaitor bai kagui da thangno abo Kaitor kaham ke saimano amoni bagui Kaitor hengke perfect gib rwnai amoni bagui jora jora o sung suripuru sung suripuru sanke phatsa mano tai kaisa hengke suripuru sanke kisan nasingui lerui bo mano tai kaisa hengke jesepuno suri tongdi masimania tangui maya abo bo kaisa bujinani kok tangui maya hengke nung je o sanmani manui nini future ni bagui hamya da ngui tongkha nung o je sanmani manui Kaitor bai kagui thangnani bagui da nung o manui sanjagui tongkha Kaitor o future no saimano amon bagui jesepuno suri di sung manyango amon bagui o je example rumani oro borok rok imperfect future no saimaya tutuise manui kaham rwna runggo hengke Kaitor le nini future bo saimano Kaitor le nini kaham bo saimano Kaitor le bini ha war tini sing sasa tini a manui sanui tongmani abo fulfill ngnai hnui bo saimani tongo amoni bagui Kaitor hengke perfect se give rwnai nini future hamya ngnani bagui nung sanmani manui abono rwglak nini kahamni bagui Kaitorni sing sasa ngnani bagui je nung manui sanmani abo jodino fulfill ngui tongkhe Kaitorni bisingo a manui nung manai faide hengke o passage ni theological themes no bujinan bagui thangano oro koekta theological themes tongo abo hengke God as a father the goodness of God the nature of prayer faide hengke the nature of prayer ni tui kisisa salanyai nature of prayer hengke Kaitor hengke bobai suri ui tongnani bobai relationship ke tongnani bagui suri ui tongnani bagui abo musungjago amon bagui Kaitor no Sandi hnui oro dagiu relationship ke tongnani bagui Kaitor musungjago biangti relationship hengke prayer tui suri mani bisingtui tai kaisa hengke God as a father Kaitor hengke sini apha sini guardian bo hasalo tongya bo sini gana wono tongo bo sungno naikolui tongo sungno care khlai tongo God as a father bo sini kaham hamya bo saimano bo sungno care khlaio amon bagi Sandi hnui bo dagiu the goodness of God Kaitor hengke kaham bo kuno dino bini bwsarok manui sanke rwiyangya bono sanke Kaitorni thani sanke bo rwnai tamo rwnai hengke perfect gift sirwnai hamya no rwya
future ni bagui hamia hangke o hamia no mangla phiyaba ni future ni bagui nung sanmani abo kaham hangke abo manai tam hangke nature of prayer bo bai suri wi tongnani bono Sandi bo bai relation ke tongnani the goodness of God Kaitor hangke kaham bo manui hamia riya bo kaham sirnai perfect gift sirnai tai kaisa hangke God as a father Kaitor hangke sini guardian sini apa sini bufa bo hasali tongya bo sungbai hasalia bo sungno hamjago bo sungno naikolo bo sungno care klaitong abo se theological themes of passage ni o passage ni message hayake sung o passage no bahai ke bujiman oboni message no nailayan number 1 point God invite you to pray Kaitor hangke surina ni bagui no invite klaitong God answer to every prayer Kaitor hangke je surimani abono answer klayu God answered according to the will of his goodness Kaitor hangke bini muchungtwi suri ke se kaham manui nono renai God is our loving father Kaitor hangke sungno hamjago je kunu manui sungbono sanke jodino abo Kaitor ni muchungtwi hayake abo kaham ungui tongke Kaitor sungno renai amoni bagui o passage ni message hangke abono Kaitor hangke bono surinani bo by relation klainani bagui invite klaitongo bono surinani bagui God answer to every prayer Kaitor hangke je surimani abono no answer klayu phiyaba ani musung mani ya Kaitor musung mani tui God answer the prayer according to his goodness Kaitor hangke bini kahamni bagui sung sasa nani bagui amti hai surimani surimano khanabo God is our loving father Kaitor hangke sungno hamjago bo sungno naikolui tongo bo sungno khel klayu bo sungno care klayu obono o passage ni message faide hingke o passage ni message hayake practical application sungtamo surungaiman hangke Kaitor hangke surina ni bagui bo sungno invite klaitong Kaitor hangke je surimani abono answer klayu Kaitor hangke je surimani je sung sanmani abo bini musungtwi hangke bo ruboru tai Kaitor hangke sungno hamjago boke sini loving father amoni bagui sung Sandi Naitukdi Dugar budi abo sini muchungtwi da sung suri tonjak sung tangi jora jora suri puru tangi manui mania hangke sini future ni bagui Kaitor ni hawar thini sung sasa ungthini abo samung ungya ungui tongui mano abo saya ungui tongui mano abo Kaitor by kakna ni bagui amtui haipuno ungui tongui mano amon bagui je sung suri mani jora jora wo sung mania tai baksa hangke suri puru mano tai kisa leri tangi man hangke abo Kaitor ni muchungtwi funo ungui tongui mano amon bagui sung suri keno phatsa mano tai suri keno kisa nasingui leri mano tai kaisa hangke tangi maya hangke abo Kaitor ni muchungya tui funo ungui tongui mano sung sanman amoni bagui oro je context hayake sung o passage hayake message no tamo bujiman hangke sung je sanmani naitukmani Dugar budi honmani abo Kaitor ni muchungtwi dang tong Kaitor ni muchungtwi tongnani bagui dang tong Kaitor Kwthar ke tongdi hini dagi mani abo sung Kwthar ke da tongui tong sung koinene ke da tongui tong Kaitor ni kok phaino srungnani bagui rutugui mang da tong abo jodino Kaitor ni muchungtwi rutugo Kwthar tongo tai bini sung sasa nani tui ungui tongke Kaitor sungno ronai Kaitor sungno hamjago tai je sung suri mani bo jodino bini muchungtwi ungui tongke Kaitor definitely ronai faide hingke o video belai ke helpful ungkhana hanai ang khaklayo jodino o video helpful ungui tongke norok o channel no subscribe khlainani tapokdi tangi hingke jefrumo hai helpful video upload khlaijago afruno norok notification manani bagui faide hingke tinin bagui asno ungsinai jotono no hambai Kaitor lot jakthung